Kei te mōhio au ināianei, kei te taumaha koe i konei. Your Auntie Marie and Whaea Ngahiraka, they knew Doctor Ani Tumotu. You know, right? What are they not telling me? Kia ora e te whānau. Kua tae te wā mō te wāhanga tuarua o Zones of Silence. And this pūrākau is next level. One late winter's night, a local kuia, staunch as, pulled the ultimate plot twist. Ka hemo tana tāne ki tātahi i a rāua e hīkoi ana i te pō. Ka tae atu ngā tākuta ki te tino raru ia. I hīkoi atu ia ki waenga i te kohu, e rapu ana i te wāhi e kaha nei te wairua o Ururangi, until a massive black dog appeared out of the mist, its footsteps eerily quiet on the wet sand. I tahuri ia ki te kurī, ka whai atu ki roto i te kohu. I tana hokinga mai, i reira ia, tōna hoa rangatira e ora ana, puke mai ana ngā whatu i tōna moenga. Ohorere ana ngā tākuta, declared dead, but then not. Come on bird whisperer, he aha ō kōrero? Uh, he wā kino tēnei. Ka āwhina rānei koe? Ka tū noa rānei? Kia āwhina atu taua i a Tōmai. Āwhina? Āwhina ki te aha? I ahatia? My son is missing. His car has been abandoned in the middle of nowhere and Tormai's blood is all over it. What more do you need? Hey, Jack, let's just keep our voices down, okay? It's unnecessary. We're gonna get a lot further with the sergeant if we're polite about it. Tormai is hiding something. He knows something, and you are too soft to push him. You know what that family's like. Tormai's been with me. Yeah. Past two nights he's been helping me with my TikToks. All night. Really? And why should we believe that? Because it's the truth. You weren't together when officers arrived at the defendant's home. I worked till dawn. He went home after we finished to get some things. Is that why his bags were packed? Someone's been stalking me, throwing projectiles through my windows. He offered to come stay with me, you know, for security. Oi, kāore o Jackie aroha. He aha? He nui tāna aroha ki tērā tama. He rerekē ana kōrero. Ehara i te mea me pērā koe. Ko te mahi tika tēnā. Tēnā kōrerotia mai te take o tō haere me te. Me tūpato tōna ia, kei te whai tonu i a koe. Me matua rapu koe i tērā tama. E ora ana. My koroua and kuia of Ururangi. Feeling those creaky joints after chasing your moko around? Pour a little bit of this over your kai. And you'll be running rings around your moko in no time. Trust me. I've had five of these already. Tērā hōhā. I whakamahia taku whare hei hopu i tēnei rapi! Taihoa. Pēhea? Pēhea nei? Kei te noho au i taku waka. He aha ai? Nui rawa mō ngā kēhua. Kēhua pono? Māna. Ka maharatanga noa. Me ngā kare ā-roto. Kare ā-roto. I ētahi wā, ka rongo au i ngā kare ā-roto o te tangata me ō rātou whakaaro. Kāore i ngā wā katoa. I ōna wā ka kaha. Anō nei he waerere aroha mutunga kore. He painga i ōna wā, pēnei me te manu i mōhio au me whakahaumanu i ētahi atu wā. Pēnei i a Bruce. Kāore i a au te kōwhiringa. I ētahi wā ka tere mai ki taku upoko. He rerekē tērā. Me whakapono ki a ia. Hei. He aha? Me rapu tāua kei hea, Bruce? Ka pai. Nā reira, he nui te aro o Bruce ki ana tipu. Ka tipu i hea? Ka, ka tipu i hea? Kaua ki taku whare. Me haere atu au ki te āwhina. Āwhina. He aha tō uru mai? Tērā pea i mahue tētahi mea. Kua kitea? He moumou wā tēnei. I mōhio tō pāpā ki a Tākuta Anitūmatu. I aua, he tamaiti tonu au i tana wehenga. Engari, kei te mōhio rā koe ko wai. I mōhio koe, nē rā? Kahu. Pēhea? He aha ai? I rūkahu mai koe? Ehara i te mea me whakapono ki tō ngā meka. Kei te huna koe i ngā meka. Koutou. te take.